Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ali ndi tsoka anthu amene amakonzekera chiwembu kuchitira anzawo, usiku wonse osagona kulakalaka zoyipa. Awa ndi malangizo amene mneneri Mika atipatse tsiku la lero. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi loweruka pa 20 July chaka cha 2024. Ndi loweruka la mulungu wa 15 pa chaka. Tikumbukire kuti loweruka lililonse timapereka mapemphero athu mwa uneneri wa amayi athu Maria, ndi amayi a Mulungu, ndi amayi a mpingo, ndi amayi a inu, ndi amayi anga. Tikuyenera kumanyadira, tikuyenera kumalemekeza, tikuyenera kumapempha kuti azitinenera kwa mwana wake. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Mika, mutu wa 2 ndime ya 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Willard Funkson, a Catholic Men Association, kuchokera ku Maria Mthandizi Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 10, chilimbi chake tikuti: inu Mulungu musayiwala anthu ozunzika, pakati pathu pali so many suffering. Ndikhupa kuti aliyense akadziyang'ana amaona kuti ndi ozunzika, komatu tikayang'ana anthu ena mmene akuzunzikira tidzadziwa kuti athu simavuto. Anthu akudwala mzipatala, anthu akubula ndi ululu mzipatala, anthu akulira ndi umphawi kunja kuno. Tiziyamika pa zimene Mulungu watipatsa. Kwinaku tikupemphera kuti inu chauta musayiwale anthu ozunzika, anthu osowa chilungamo. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 12 ndime ya 14 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo, tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Mika. Tsoka kwa anthu amene amakonzekera chiwembu, amene usiku wonse amalingalira ntchito zoyipa. Akadzuka yomweyo mmawa amakachitadi pakuti mphamvu zake ali nazo. Akasilira minda amayilanda, akakhumbira nyumba amazilanda. Amavutitsa munthu ndi banja lake, nawatengera zonse zimene ali nazo. N'chifukwa chake zimene akunena chauta ndi izi: imvani. Ndidzakufitsirani tsoka chifukwa cha zoyipa zonsezi. Ndidzakuvekani goli m'khosi mwanu, limene simungathe kulivula. Apo simudzayendanso monyada, chifukwa nthawi imeneyo idzakhala yoyipa. Tsiku limenelo anthu adzakupekerani nthano yokunyogodolani, adzakuyimbirani nyimbo ya maliro. Idzati: tawonongeka kotheratu. Dziko limeneli chauta adatigawira bwanji, afuna kutilanda. Minda yathu ayigawira amene atigwira ukapolo. Tsono pa nthawi imene chauta adzabwezeranso dziko kwa anthu ake, inuyo simudzalandirako gawo lililonse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Afarisi aja adatuluka nakachita upo kuti apangane njira yophera Yesu. Yesu atamva za upo adachokapo kumeneko. Anthu ambirimbiri adamutsatira, ndipo iye adawachiritsa onse amene ankadwala.
koma adawalamula kuti asakamuulule. Adachita zimenezi kuti zipherezere zimene Mulungu adalankhulitsa mneneri Yesaya kuti nayu mtumiki wanga amene ndansankha ndimamkonda, ndipo mtima wanga umasangalala naye kwambiri. Ndidzayika mzimu wanga pa iyeyo, ndipo adzalalika za chilungamo kwa anthu a mitundu ina. Iye sadzachita makani kapena kufuula. Palibe munthu odzamva mawu ake m'misewu kapena m'mizinda. Iye sadzatsiriza bango lothyoka, nyale yofuka sadzayizimitsa mpaka atapambanitsa chilungamo, ndipo anthu akunja adzamudalira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga ndinanenera poyamba, mmawa oyamba muli matemberero amphamvu kwambiri kwa anthu amene timaganiza kumachitira chipongwe anzathu. Ndingowerenga nzera oyambirira. Tsoka kwa anthu amene amakonzekera chiwembu, amene usiku onse amalingalira zochita ntchito zoyipa, amavutitsa munthu ndi banja lake, nawatengera zonse zimene ali nazo. Timaona anthu otere pakati pathu, tikuwadziwa anthu otere pakati pathu. Ena ndi anzathu, ena ndi abale athu. Ngati si ineyo, ngati si inuyo, koma ngati ndi iwo amene tikuwadziwa. Lerotu kuti tsoka limene lisatigwere, tisakhale ma accomplices muzochitika zawo zoyipa. Tere ndi ntchito lero lodzudzula onse ochita makhalidwe oyipa amene wawo. Komatu izo mwina nzapadzana, izo mwina ndizooneka ndi maso. Alipo anthu ena pakati pathu amene ndiopsa kwambiri, owononga mbiri ya anzawo atayima potero. Nagula ma units, ali ndi foni yabwino ndithu, ali ndi magulu ena amati zigoba, nalowa ma Facebook umu, namalemba ngati akulemba ndi uyu, akuyipitsa dzina la yawo, akuyipitsa dzina la mpingo, akuyipitsa dzina la nsembe, akuyipitsa dzina la ndale. Muli ndi tsoka ino amene deliberately mumaononga mbiri ya anzanu, mumaononga banja la anzanu, mwadala mukuononga ntchito ya anzanu. Mawu amphamvu, mawu achidzudzulo. Isakhale nkhani yoloza kuti amaononga mbiri ya anzawo ndi awo, akupanga izo ndi awo. Funso likhonena kuti ine ndimachitapo chani poononga mbiri ya ena. Ena mwina timachita nkumona ngati it's not an issue. Mwalandira uthenga umunena munthu, inu ndi utenga ndontumizira, wamva zachitika kutaona taona. Basi pamene paja tatengana ugawo loyipitsa mbiri ya ena. Tsoka ilo zimatenga zaka zambiri to build good reputation. Ena atenga zaka zawo 20-30 to build their good reputation. Ena zaka 15 adzimana muzambiri, apereka nsembe zawo zambiri. Abale tizimvako chisoni. We can do better. Sitingangofatsa basi nkulemba, nkumunamizira wina, nkumuonongera banja. Ena mpaka anachotsa moyo wawo atakanika kupanga handle that pressure. Tizimvako chisoni, tizikhalako ndi umunthu. Ambuye Yesu adanena kuti ngati tichita zoyipa sitidzatuluka mng'anjo imene mpaka titalipira zonse. Ena ngakhale tipemphere chotani, tikulephera kukhala ndi mtendere, tidachita machimo ochimwitsitsa, tikuyenera tirape zenizeni, tikuyenera tilire zenizeni, tikuyenera tibwenze zenizeni maala amene tinachita. Mabanja ena pano ndamasiye chifukwa cha nkhanza nkharwe zimene tidachita. Ife namanjoya, ife namakondwerera, tili ndi tsoka. Anthu ena chiyotsereni ntchito zaka 5, zaka 10 zapita, sakupezanso ntchito chifukwa chonena kuti ife tidakanenera zoyipa. Muli ndi tsoka. Mulungu akuona zimenezo. Tirape, titembenuke mtima. Ena ndikukamba pano adalephera kulowa nsembe chifukwa cha bodza limene mmodzi adakanenera. Ena adachotsa ku sisteri kumene, ena banja lidatha kumene. Tili ndi tsoka, tirape, titembenuke mtima. Tizimva chisoni pamene tiononga mbiri za ena. N'chifukwa chake mmawa muthenga wabwino tikukumana ndi magulu awiri anthu amene akuntsatira Ambuye. Afarisi akupanga upo kuti amupha bwanji Yesu, athana naye bwanji Yesu, pamene gulu lina likumtsatira Yesu. Ndicho linga choti alichiritse, ndicho linga choti alithandize, ndipo pokumana nawo Yesu dakuwachiritsa. Funso limene ndidzifunse ndilonena kuti ndimatsatira Yesu pa chifukwa ninji? Afarisi amatsatira Ambuye pa zifukwa zolakwika. Anthu ena amatsatira Yesu anthu wamba, kunena kwa Father Eliseo Ntarika. Anthu wamba amatsatira Yesu ndicho linga choti awachiritse. You and I, we follow Jesus. You and I, we follow our politicians. You and I, we follow political parties. You and I, timatsatira anzathu. Monga anachitira magulu awiri anthu aja. Ndimatsatira Yesu pa zifukwa zanji.
ena tikungomtsatira Yesu ngati dispensary ya ma blessings. Ambuye andichiritse, Ambuye andipatse promotion, Ambuye andione, Ambuye andithandize kuboleza, Ambuye this and that. Timatsatira Ambuye chifukwa chonena kuti tikufuna moyo wathu wa uzimu ukhalenso olunga wangwiro. Why am I following Jesus? Kachiwiri tikuona moyo mwa Ambuye Yesu kunena kuti ataona kuti Afarisi akumtsatira, chimene anachita Ambuye ndi kuchoka pakati pawo. Sikuti anali mantha, koma anadziwa kuti mission imene anabwerera inali isanathe. The mission was yet completed. Nthawi zina timadzipereka kuimfa zimene we can avoid. Nthawi yathu yofika pamenepo isanathe. Chibwana kutayirira kulekerera. Tigwiritse ntchito nzeru pofuna kukwaniritsa zimene Mulungu adayika pakati pathu. Ndipo Ambuye Yesu sakuchedwa ndi kupanga fight. Kunena kuti popeza kuti akumsakasaka akanatha kuti pokhala Mulungu atumiza angelo ake, ayi. Akuyeserabe kuwapanga avoid. So Jesus is fighting them back through love by avoiding them. Akutionetsa kuti si nthawi zonse pamene timapambana pakubwenza choyipa. Atiwonongera mbiri, atiwonongera mayina, atiwonongera unsembe. Nthawi zina an opportunity for revenge imapezeka. Mukumbukira zidachitikira ndi Davide uja kuti idakwana nthawi yoti Saulo mwayi wapezeka kuti ampange revenge, ambwezere choyipa. Akuzithandiza, akuzipanga live. Anyamata akadamuza nayo kuti Mulungu akupatsani. David anangong'ambako kachidutswa kankanjo wake kumaonetsa kuti ndikanatha panga zoyipa koma sindidzakhudza mtumiki wa Mulungu. Ambiri tilibe mtendere, ambiri we are losing so many battles because we think by fighting back tikupambana. So we've engaged in social media battles. So ndinera zotere aona nanenso ndithana naye. Nde tili pa kampeni yofalitsa mbiri zabodza za anthu ena in the name of kuti ndithana nawo. Kandi kuchipani kwandale kwanu komweko, kandi kumpingo kwanu komweko. Brothers and sisters, we can't be good. I can't be good. You can't be good by destroying others. Afarisi sana labwino, sana sanduke abwino. Anthu sana atsatire chifukwa yoti amamuyipitsa Yesu mbiri yake. Akatere amene nchimadi amadiyanda anthu ambiri. Ameneyu amagwiritsa ntchito mphamvu za kumidima ndi fumu ya Beelzebul, amadalira Beelzebul. Jesus did not fight back. Ino ndine nthawi ina nkhondo yathu yayikulu imene tingamenye ndikunena mawu a Petro. Ambuye mumadziwa zonse, nogwada nopereka nkhawa zathu, ndipo monga anachitira Hezekiya uja dzulo ndimuwuza kuti Ambuye ndiyang'aneni ine mtumiki wanu. Pobwerekera mawu a Salimo nthawi zonse tizinena kuti chithandizo chathu chimachokera kwa inu Ambuye. Ndinu amene mudalenga zakumwamba ndi zapansi pano. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Chauta sadzalola kuti inu muvutike. Chauta adzakutetezani kwa adani anu. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Muli mphamvu nkupewa. Pali chichewa chatchuka masiku ano pa social media. Zoyenera kupewa, pewani. Sitidzapambana polimbana ndi ena. Sitidzakhala abwino poyipitsa ena. Sitidzakhala mphamvu popondereza osauka. Ambuye lero atithandize. Poyamba tizindikire kuti pamene tipanga plani yoyachitira ena chiwembu, chauta wawo akadzangoyang'ana, chauta wawo akadzangoti it's about 10, tidzavina ndombolo. Koposaposa atithandize Ambuye Yesu kuti monga adachitira iwo tizidziwa chimene tikuchita m'moyo, podziwa mission yathu ndi kumayichita podalira chithandizo cha Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.